Мускав Чӑваш Енри влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлне пысӑк хак панӑ. Ҫапла майпа республика Раҫҫейри чи лайӑх 20 регионсен йышне лекнӗ. Пӗлтӗрхинчен сакӑр картлашка ҫӳлерех хӑпарнӑ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Раҫҫейри влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлне 2008-мӗш ҫултанпа тӗрлӗ енлӗн хаклаҫҫӗ. Рейтинг тӑрӑх пӗлтӗр Чӑваш Ен 28-мӗш вырӑнта ҫеҫ пулнӑ. Республикӑра халӑхӑн пурнӑҫ условийӗсем лайӑхланнӑ май кӑтарту ӳснӗ. Сӑмахран, ҫын ӗмӗрӗ вӑрӑмланнӑ, пепке ҫураласси ӳснӗ, вилесси чакнӑ. Пирӗн тӑрӑхра ача усрава илесси те анлӑ сарӑлнӑ. Патшалӑх парӑмне палӑрмаллах чакарма пултарнӑ. Хӑш-пӗр регионӑн вара савӑнмаллиех сӑлтав ҫук. Раҫҫейри 40 субъект хӑйӗн унчченхи кӑтартӑвне пӗчӗклетнӗ. Республика бюджетне пӗрремӗш кварталта мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен финанс министрӗ Светлана Енилина каласа пачӗ. Чӑваш Ен хыснин тупӑш пайӗ 7 миллиард тенкӗ ытла ӳснӗ. Ҫакӑ налук ытларах пухнипе тата экономика лайӑх аталанса пынипе ҫыхӑннӑ. Социаллӑ политикӑна аталантарма 2 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Сывлӑх сыхлавӗ валли пӗр миллиард ытла уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех тупӑша ял хуҫалӑхне аталантарма, ҫурт-йӗр хӑпартма янӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫал 14 ача сачӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Ларура патшалӑх программисене пурнӑҫлас пирки те калаҫрӗҫ. Пӗлтӗр 14 программа пурнӑҫланӑ. Вӗсене 30 балпа хакланӑ. Ку лайӑх кӑтарту шутланать. Кӑҫал вара пӗлтӗрхинчен пӗр программа ытларах пурнӑҫламалла. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.